West Karbi Anglong District Congress Committee has strongly condemned against the unfortunate incidents occurred at Kheroni Chariali on the last 15 February 2024. At first, I strongly appeals to the law and order authority for immediate notification and arrest the culprit to those who involved in the ugly incidents. Through media, I request to the police authority to take up stern action and treat it against the culprit under section 1989, ST, SC, OBC Protection Act, IPC accordingly. And also, I specially request to the community as well as the society not to be indulgent for the communal clash and avoid communal conflicts between the Karbi and Bihari community, because we want always to set up peace and harmony and in West Karbi Anglong, Karbi Anglong, and not to politicalize the issue of PGR, VGR. We want justice, we want peaceful solution. The problem of PGR and PGR, VGR should have to solve under the Sixth Schedule Constitution accordingly to solve the problems. It should not go beyond the Constitution of Sixth Schedule, because আমি আগৰ পৰা আমি জানি আহি আছোঁ যে Sixth Schedule মানে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো কনষ্টিটিউশ্যন, এই কনষ্টিটিউশ্যন সুকীয়াকৈ ইয়াত লিখি থোৱা আছে যে Sixth Scheduleত যিটো ৰুলছ আছে, land preservation system, গতিকে আমি এক্সপেক্ট কৰিছোঁ যে অহা 20 তাৰিখে কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM ডাঙৰীয়াই যিটো all political party meeting আয়োজন কৰা হৈছে, নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে চব দলক। গতিকে আমি আশাবাদী, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ জৰিয়তে আমি আশাবাদী যে সকলো সমস্যা সমাধান constitution, Sixth Schedule কনষ্টিটিউশ্যনৰ অধীনতে হওক আৰু বিবাদ নহওক আৰু শান্তিপূৰ্বকভাৱে এই সমস্যাটো সমাধান হওক বুলি আমি কামনা কৰিছোঁ। Lasi neli kedamtang tarik 15 February achiklo Kheroni Chariali along laso incident abangke lake ningduklo, lapen West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sitame nelitum condemn lo, lapen keklemvek abangphu a-culprit aphan immediate arrest nangpo, lapen laso ka-arrest pen ahokpet, laso ahokpet jitu keklemvek atum, jitu kechokche atum aphansi netpo nangpo, net-ing nangpo nangpo, lapen 1989 ST, SC, OBC Protection a-Act do, halaso a-Act ateng pensi latum aphan ingsaipon nangpo. Lalo, lapen PGR, VGR alongle aputhak sitame lake constitution dolo, lasi constitution ateng pensi ingsai nangpo, lapen laso kangsai pen chekroi-un nangpo pen pachekroivekji aphan as per constitution ateng pensi deng nangpo. Lalo nelitum ahin pen choningri abangke, lapen jasemet abangke Bihari, Karbi laso angbong communal a-clash abang kapavedetji aphan kadokave a-section a-community aphan sitame nelitum West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sitame sodak pen choningri padikrim pon-iklo, lapen nangcherap pen chetodunpo pusi nelitum ahin pen sitame puthot choningri ponthulo. Kardom. Non neli lasi pulo, non het laso press statement along sitame neli pulo, non het laso alam abangke je dak ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong a-district masi isi India Constitution along isi preserve, ka-preserve do. Lapen lake India angbong ke thedung a-district council lo. Laso angbong pen separate jitu a-constitution do, la council kachari aphan Sixth Schedule Constitution. Lasi hadak Sixth Schedule Constitution a-land a-act ateng pensi ladak ingsai pon nangpo, nelitum kipu kangtung abangke. Lasi laso ateng pen ingsamjin pen ingsai pon nangpo, pen laso ateng pensi pachun pon nangpo. Laso rules do, council a-separate Sixth Schedule a-constitution do. Lasi laso ateng pensi ingsai pen ingchap pon nangpo pen pachun pon nangpo. Labangsi nelitum abangke pledge dun. पश्चिम कार्बी आंगलोंग जिला district committee की तरफ से 15 तारीख को जो वायलेंस हुआ है, उसका हम कंडम करते हैं, घोर निंदा करते हैं। और हमारी पार्टी किसी भी प्रकार के हिंसा में विश्वास नहीं रखती है। कांग्रेस का तरफ से हम पश्चिम कार्बी आंगलोंग और पूर्वी कार्बी आंगलोंग जिला के रहने वाले सारे हिंदी भाषी भाई और कार्बी भाई से हमारी अपील है, हमारी कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी अपील है कि यथा आप इधर उधर की बातों को ध्यान न दें। समाज में कुछ लोग जो है नहीं होने वाले घटना को भी जो है बता करके और अशांति फैलाना चाहते हैं। आप लोग सतर्क रहिए और यथास्थिति शांति बना करके रखिए, जिससे कार्बी और हिंदी भाषी के बीच सांप्रदायिक या कम्युनल राइट जैसा स्थिति उत्पन्न न हो। और 15 तारीख को जो घटना हुआ है, उसका कांग्रेस पार्टी घोर निंदा करती है और प्रशासन से मांग करती है कि जो भी उसमें, उस दंगा को भड़काने में, अशांति फैलाने में जो भी तत्व संलिप्त हो, उसे यथास्थिति अरेस्ट करके कानून के द्वारा जो कड़ी से कड़ी सजा देने का प्रावधान है, उसको दिया जाए। उसको यही हम कांग्रेस पार्टी की तरफ से प्रशासन और सरकार से मांग करते हैं और जनता से अपील करते हैं कि जैसे भी हो शांति बना करके रहें। भाईचारा जो आज तक हम लोग जो है चलता रहा, उस भाईचारे को बरकरार रखें। धन्यवाद। और जैसे कि देखा गया है कि जो घटना नहीं घटित हुआ है, उसको जो है मोबाइल व्हाट्सएप के माध्यम से फेक न्यूज़ बना करके और समाज में भ्रांति फैलाया जा रहा है, समाज को अशांत किया जा रहा है। उस पर हम दोनों पक्ष, कार्बी भाई लोग से भी अपील करते हैं और बिहारी हिंदी भाषी भाई लोग से भी अपील करते हैं कि उस पर ध्यान न दें, सत्यता की जांच करें और जो भी हो एक दूसरे का सहयोग करके अगर कहीं कुछ ऐसा होता है, हिंदी भाषी एरिया में अगर कहीं कुछ होता है तो प्रशासन को सूचित करें। कार्बी भाषा एरिया में भी होता है, वो भी प्रशासन को सूचित करें और एक दूसरे के साथ जो है संवाद का आदान प्रदान करें, जिससे कि हमारे समाज में तेज़ी से शांति बहाल हो। और जो पीजीआर वीजीआर का समस्या है, ये एक राजनीति स्टंट है, जो कानूनी और संविधान के दायरे में, न्याय के दायरे में जो भी उस पर बनता है, उसको सरकार और यहाँ का प्रशासन उस पर अपना पक्ष रखे। और ये जो विवाद है पीजीआर वीजीआर, आज जो है यहाँ पर बहुत दिन से बसोबास करते हैं, हिंदी भाषी लोग आ रहे हैं, ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ। जैसे चल रहे हैं चले। और ये जो चीज़ है पीजीआर वीजीआर, ये टोटली कानून का चीज़ है, संविधान का चीज़ है। उस माध्यम से जो भी डिसीजन हो, वो सब लोग सर्वमान्य होगा, ये ऐसा हम विश्वास रखते हैं और हमारी कांग्रेस पार्टी विश्वास रखती है।